Oke, sahabat Hijrah, ini saya lagi berada di Kota Padang, tepatnya di Kalumpang, Lubuk Kilangan. Di Kota Padang, ada sebuah kafe yang namanya Rekar. Konon, kafe ini menyediakan minuman herbal khas Minang. Oke, kita akan lanjut kembali dalam perjalanan kita hari ini mengenai sebuah kafe yang berada di Kalumpang, tepatnya di Lubuk Kilangan, Kota Padang. Kafe ini menyediakan menu kelapa muda mix susu, fizz Fanta, kelapa rekar biasa, dan kelapa rekar tradisional, jahe rekar, kopi, susu, dan teh. Nah, juga di sini menyediakan makanan loh, mie rebus telur, mie rebus telur ya maksudnya, mie goreng dan juga mie goreng telur, pecel lele, pecel ayam. Nah, ini minuman khas di sini yang luar biasa adalah kelapa rebus bakar dari tradisional Minangkabau. Nah, kelapa rebus bakar ini cocok untuk kita yang sudah bekerja di kebun, di sawah, ataupun di kantor yang kelelahan, bisa untuk mencoba minum kelapa bakar ini, rebus bakar ini. Nah, jangan lupa untuk datang ke lokasi Kalumpang, tepatnya di Lubuk Kilangan, Kota Padang. Kafe Rekar tidak jauh dari Pasar Bananbuan, kurang lebih 500 meter jalur lokasi Kerindang Alam sebelum Alfamart di depan Rio Seluler. Bisa sahabat langsung serlok lokasinya loh. Kalau mau datang ke sini, Kafe Rekar buka dari jam 10 hingga 11 malam. Pokoknya kawan-kawan harus ke sini. Coba langsung kelapa rebus bakar khas tradisional Minangkabau. Insya Allah bermanfaat untuk tubuh. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jo Uda sia ko, eh? Yo, Uda Das Rekar. Uda Das Rekar. Yo, kelapa bakar. Kelapa bakar. Alah bara lamo ko, Da? Kito buka mulainyo minggu kaduo tahun baru. A se nan dijua, Da? Kelapa rekar ko, kelapa bakar, rebus dan bakar, campur dengan rempah-rempah tradisional. Bermanfaat untuk tubuh atau kesehatan tubuh lah. Kalau dibilang untuk kesehatan, mungkin bermanfaat untuk tubuh lah intinyo. Karano minuman ko tradisional gitu kan. Kalau dek urang awak pangalaman dulu, dek mambuka iko, dek mancaliak urang tuo dulu, untuak paruruah kecek urang dulu. Oh, untuak paruruah bisa lo? Untuak paruruah kecek urang-urang gaek awak dulu mah. Apolagi untuak urang kangkongan badan paneh, apo, minumlah kelapa bakar ko, yo apo, yo. Alhamdulillah lah, ado manfaat. Ado manfaat, yo? Ado kini ado nan ciek lai kelapa rebus dibakar, sudah tu ado campur tapai, yo. Ha, ado campur tapai, Pak? Kelapa bakar ko dicampur jo tapai ubi, tapai putiah tu, ah. Lamaknyo, manfaatnyo ado lo, awak latiah-latiah, sayo tidak minum itu, badan awak angek apo, awak capek lalok, awak lamak dibueknyo. Itu nan dirasoan. Dirasoan, yo. Urang nan alah mancubo, dan kito pun testernyo pun model itu lo. Oh, mantap. Jadi, kelapa bakar ko kito mulai mangaleh minggu kaduo tahun baru, dari tahap ka tahap, alhamdulillah, kini lah umpamo tiok ari lah ado urang batanyo manjapuik kamari. Baiak nan di dalam Kota Padang, di lua Kota Padang pun lah tibo. Contohnyo ado rombongan dari Solok, rombongan-rombongan. Ya, alhamdulillah lah, urang tu maanggap ado lamaknyo, paedahnyo untuak badan inyo, keceknyo, syukur alhamdulillah. Oke. Nah, yang kan dibaka atau baa ko, Da? Karambia ko kito baka bulek-bulek, beko nan rampahannyo kito abuih. Oh, diabuih. Ah, itu nan kami buek namonyo rekar, rebus dan bakar. Oh, jadi rekar ko rebus dan bakar, ya? Ya, kito caliak berpengalaman ka daerah lua Provinsi Sumbar ko, lah ado juo urang mangaleh karambia baka ko. Cuman dicaliak dek awak nan tasuo dek awak, sarainyo tokoknyo, jahenyo tokoknyo, nyo randam. Nyo masuakan. Dek awak indak, sasuai dengan petunjuk urang tuo awak siko Minang juo lah, urang Padang ko. Dicaliak dek awak dulu ado sakik urang gaek apo awak nyo maubek urang, nyo baka karambia ko tok paruah, mambuang-buang kotoran di paruik lah contohnyo. Ah, itu salah satu kecek urang gaek awak dulu. Iya. Tapi awak cubo lo mangecek ka bagi-bagi konsumen atau palanggan-palanggan nan alah mancubo, alhamdulillah, Pak. Lai sehat, Pak, eh? Iyo, sanang badan dibueknyo, apolai rangkuang-rangkuang paneh tu, ah. Paneh-paneh dalam, lamak di badan. Yo, alhamdulillah lah, lai yo. Awak piti dapek urang tatolong, kan. Iya, iya, iya. Ado lokasi di ma ko dah? Lokasinyo namonyo Kalumpang Banda Buek. Muani? Ah, ndak. Banda Buek kalau lah Muani tu Pauah namo. Oh, Pauah. Berarti ko Lubuk Kilangan, ko Lubuk Kilangan, ya. Ah, daerahnyo jalur ka Rindang Alam. Kalau urang lamo-lamo istilahnyo jalur ka Rindang Alam namonyo, RT 01 RW 7 Banda Buek. Oh, itu. Bara ciek tu dah? Murah wak manjua kalau daripado yang lain, kalau wak caliak pas tu masurvei ka lapangan di lua urang manjua di lua-lua tu 25 paling tidak 35 ribu. 25 ribu sampai 35 ribu. Kalau di awak? Nan awak lah iyo pakai rampah tu 15 ribu nyo. Oh, lain nak mah. Nan karambia baka biaso se 10 ribu nyo. Iyo. Nah. Karambia mudo se bajual lah. Bamot awak mambiak karambia dari urang Pariaman mah, Bantan. Jadi awak mambiak sakali saminggu atau sakali 2 minggu. Itu rekar tu, rebus bakar. Rebus bakar. Oke, oke. Sasuai dengan awak nan rampahnyo kito abuih dulu, nan karambianyo kito bakar. Oh, baitu tu mah rekar. Kalau menu-menu e, asa siko dah tadi kan ado karambia baka, jadi sampai tapai tu ah. Alai. Ya, sabananyo nan menu spesial awak kan iyo karambia baka mah. Yang ati sasuai merek awak rekar tadi. Iya. Cuma dek untuak awak milenium kini lah namonyo. Iya, iya, iya. Kito manyadioan kelapa muda, mix susu, mix Fanta. Awak basadion do apo, madu-madu saset. Oh, madu saset, ya. Untuak nan, nyo ado nan kadang urang ingin lamak. Ingin minuman lamak, ado urang nan mintak ko minuman untuak manfaat untuak ka ubek, kecek. Dek awak ndak, kalau kato ubek beko awak bertentangan lo awak, samonyo malanggar awak. Pokoknyo bermanfaat lah untuak badan gitu. Oh, iya, iya. Kecek awak urang Minang mah namonyo. Tu asa minum boleh dah? Ah, yang minuman istilah spesial dek awak duo tu tu nyo. Duo tu. Oh, kelapa bakar, rebus dan bakar ko nan pakai tradisional. Mukasuiknyo rekar tradisional tu kan itu ado rampah-rampahnyo sedikit-sedikit. Oh, iya, iya, iya. Nah, rekar biaso namonyo di menu ko, yo kelapa bakar biaso se. Oh, karambia baka. Urang, ya. Itu pun manfaatnyo hampir apo, untuak badan tu samo yo. Nah, cuman dah kalau pakai rampah ko, kok ado ramuan saketek ko, nan agak tabarek di badan urang kan gitu. Oh, mantul. Bah kecek urang tuo dulu mah paruruah kecek. Paruruah. Pambuang kotoran di tubuah. Oh, iya. Tu, ado ndak mabuih mi tu, mi rebus, ya? Ah, ado awak manjua rebus, mi rebus, mi goreng. Sesekali kito manyadiokan pecel lele. Nah, tapi dalam planning kito kini, bisuak untuak 6 bulan yang akan datang ko, awak akan bausaho, kalau Tuhan lai ka maizinan, awak buka sup khusus awak Padang. Oh, sup kuniang awak istilahnyo khas awak di siko je. Oh, baitu. Patang kalau kami cubo lo agak saketek. Oh. Jadi, karano awak baru ka mulai, baru awak ansua-ansua lah. Ah, iyo, baansua-ansua lah. Ansua-ansua. Jadi dah. Mancari sambia parjalanan baa parkambangan. Berarti kalau ado dunsanak kamari dari ma sajo, Kalumpang, tampeknyo di ateh Banda Buek. Ya. Arah ka bawah Rindang. Banda Buek, simpang partamo sabalah kida, paliang jauah 500 meter nyo. 500 meter. Lah basuo pulang rekar ko beko mah. Oh, itu. Nyo lai di tapi jalan lah. Tapi jalan, eh? Ya, lai awak manyadioan tu tampek duduak ka. Dari jam bara se tu dah buka? Awak buka jam 10 sampai jam 11 lah. Jam 10. Sampai jam 11 malam. 10 pagi sampai 11 malam? Ya. Oke lah. Karano minuman rekar ko yang banyaknyo urang maliek kan dari sore ka malam. Karano kan masiap urang maminum ko wajar juo tabik paluahnyo urang di angek mah. Kok ari-ari angek kan babasah buliah badan ni. Oh, itu. Ndak dunsanak cubo lo lah beko, cak, kan? Ah, di lah ndak ba tu. Cubo-cubo, lah, ado nan lah siap tu bantuak dah. Siap tu dah. Ah, iko contohnyo kalau siap, awak lah siap. Jadi tungku pambakaran pun lah ado. Ah, iko nan karambia tapai kecek urang, karapai namo buek namo tu. Karapai, karambia tapai. Iya. Jadi baka ko, ko. Awak mancari namo karapai ko. Ah, bana nah karapai ko jadi tando tanyo lo urang. Iyo, iyo. Samo rencana maambiak rekar. Alun lah rekar ko. Kelapa rebusan bakar. Oh, iyo. Jadi, kalau ado dunsanak kamari, bisa dihubungi nomor sia ko, kalau pasan-pasan ko? Nomornyo mah nomor Pak Das, kalau tibo di Facebook, Das Rizal Zal. Oh. Atau Das Rizal Pak RT. Kalau Instagram ado ndak? Instagramnyo, IG-nyo tu mah Kelapa Bakar atau Rekar. Oh, Kelapa Bakar. Tulis ado anak bujang sinan tu, ado kontak person sinan tu. Ado, ya? Jafi Alzi namonyo. Berarti bisa dipaketan ge, ya? Bisa kito, bisa. Bisa, ya? Insya Allah kito kalau ado paket urang kirim limo ka apo kato, namo kami maanta ka alamat. Oh, di. Jarang pulo Pak Ibu lai. Kalau apo lagi kalau urang tagodang, wah, butuh bana urang manjapuik indak ado. Makasih, Pak. Ah, ambo siap maanta. Oke, oke, oke. Karya dengan syarat kalau lai ado pangganti namonyo, ya. Ah, jadi lah. Makasih banyak, ya, Da. Iya, sama-sama. Sukses selalu untuk kalian, Da. Alhamdulillah, amin.